Sonsi Phaikuni niphai kethom arni Uttar Borbil Binapani Sports Club ahin pen patirpi ponsi kedamtang Chiti niphai 25 arni pen pangcheng ponsi Knockout Football Tournament Championship 2024 apharman Phaikuni niphai kethom arni an angdung kiti pathu pon tanglo. Bangso angdung kiti kepathu pon a-team lake KGRFC lapen NDFBFC angbongsi chepho ponlo. Hini a-team atum ta kethek kachingbar chit ajok goal pumni pumni chethap ponlo. Aphi thu kerem kehai kapatini ponji aphan pura tie breaker tur pon nangkok. Bangso along KGRFC atum kopai kethe munak ajok tie breaker along goal ipum pen NDFBFC aphan parem ponsi KGRFC atum kechengsi anong-e trophy lapen tangka 15,000 chepalong pon. Bangso along best player chepalong pon lake Buhun Basumatary, best goalkeeper Nikhil Basumatary, highest scorer Elvis Timung atum chepalong pon. Bangso angdung kiti kepathu pon along alohi aman peng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, Karbi Anglong Autonomous Council EM Bili Mohan Khaklari, Board Chairman Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Binapani Higher Secondary lo thanbang atum lapen lunsepo atum chetongdunsi alir alon pidun pen ingsamjin pensi Knockout Football Tournament Championship angdung kiti pachun pon. আজি চতুৰ্থ বৰ্ষত এই খেলখন বৰ ধুনীয়াকে বীণাপাণি ক্লাবৰ সকলো সদস্যৰ এক্টিভ পাৰ্টিচিপেশ্যনত বৰ ধুনীয়াকে আমাৰ EM মহোদয় দুজন ক্ৰমে কাংবুৰা কিলিং আৰু বিলিমোহন খাটকাৰী দেৱ তেখেতসকল উপস্থিত আছিলে আৰু আজিৰ খেলত চেম্পিয়নশ্বিপ লাভ কৰিলে কড়ৈগুৰি KGR আৰু ৰানাৰ্ছ আপ হ'ল NDFB FC। গতিকে এই খেলখন আগন্তুক দিনতো যাতে অতি সুন্দৰকৈ নিয়াৰিকৈ সম্পন্ন হয়। মই প্ৰমোদ মজুমদাৰ, বীণাপাণি স্পৰ্ট ক্লাবৰ প্ৰেচিডেণ্ট। আজি আমি বীণাপাণি স্পৰ্ট ক্লাবে 4 বছৰ খেল সমাৰোহ সমাপন কৰিলোঁ। ফুটবল ফাইনেল মেচটো আজি KGR বনাম NDFB FC আছিলে। KGR দলটোৱে ফাইনেল ট্ৰফিটো পালে, ৰানাৰ্ছ আপ পালে NDFB দলে। সকলো অসমবাসী ৰাইজক তথা ক্ৰিকেট প্ৰেমীসকলক আমাৰ বীণাপাণি স্পৰ্ট ক্লাবৰ তৰফৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ থাকিল। তেওঁলোকৰ মৰম চেনেহৰ কাৰণে আজি আমি ইমান ডাঙৰ দীঘল হ'ব পাৰিলোঁ আৰু আশা ৰাখিলোঁ আগতো Havar Kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.